محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. Me got ki cisim ra şekil lazım e. Fakat ku cisim be şekil lazım e ev ya li gorî tiştê zahirî wisan e. Melaiket cisim in cisim in. Şeklê wan tiştî em nizanin. He? Cin cisim in cisim in. Şeklê wan em wî jî nizanin. Ama ne cismin esma cevherin ez olam ha. He? Cisim ayrıye cevher ayrıye. Ew cevherin ne cismin ha. Cismin. Ti de awal jî dibê meleket baskê wan hene ez am çî wan hene Quran viya dibêje. Ben qewlê te va cisim min. Meleket dibêje çê şeytan dibêje agir çêbiye xuliqa min narîn xelaqtehu min tînîn. Tamam ez olam. Yani cismin ama civan cismi anikara efendim şeklê wan filanê wan bêvanê wan tiştî ku em ê bizan min nîne. He? Ere ere. İcad bê welew lezime zalike bi sebebi faalin muessirin fihi eger ev cisim şekiliyet lezime zalike bi sebeb faalê yani bi sebebê ku çê dike bi sebeb wî be şekiliyet ev suret bi sebeb faalê be ew faalê ku muessirin fihi di cismê da ve huve munferidun bi nefsihi û ev cisim jî bi xwe bi xwe be. Yani bê faalî xwe bi xwe be em hesab bikin lekane el-miqdarul cismanî qabilen fi nefsî min geyrî heyûlahu. Ew ê gavê ku tu bibê bi sebeb faalê ye ku tu ev şekiliyeta cismê bi sebeb faalê ye û bi nefsa xwe bi xwe bi xwe be ew miqdarê cismanî ku qabil be ji nefsa xwe re bê heyûla wî gerek qabilê lil faslî wel waslî be. Yani bê esas madda wî yani tiştê ku jê çê dibe. Erê. Bê wî tiştê ku jê bê maya wî diha dorîsî diyelim. Erê yani gere mücerred mücerred halê wî jî qabilê şekil be. Qabilê wî şeklê re be. Halbuki bê meya wî qabiliyeta wî ya şeklê re heye bê meya wî xwe çê nabe. Tune ye heta qabiliyeta wî şeklê re hebe. Yani wexta ku tu bibêjî ji bo faalê ye awha lazim te. Yani demek ku faalê berî ku têra tesîr nekiriye hêna û berî ku wî tiştî bigîne hevdû bîna oluşuma wî çêke ku bibê eger sebeb faale deme berî oluşumê gerek şey qabiliyeta wî bi şekiliyetê re hebe. Halbuki tiştî wisa tune ye. Rast e. Heta ku yani madda heyûlatiyê wî negire şekil û ew kilê çi peyder nabe. وكان له في نفسه هبه جرد نفسه في جسمه لا قوة الانفعال يعني انفصالي. انفعال وهي وانفصال هي. بني انفعال مثلا كنت تك پرچکی به وقا شمعای كنت تك پرچکی به شکل بسينه. انفعال يعني تشوا بكي وكا وكا تبه قبول بکه وکا تبه قبول. ایجا کو ام به پرچه پرچه جه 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 بقته. اوج انفصال. بکی گر بکی مزن بکی بچو بکی شکلا بدی کی. وقد بانت استحالة هذا كبه يلاي هما sadece بفعل الثاني او شكل بكرني كيف صتنا مقالة يعني. نعم. هذا هو القسم الثاني من الثلاثة. جاتي سي قسم يجي ب فاعل ب محل يا ب فاعل إذن كي جاء محل أو جواره يعني. حق بيجي أوش خويا الدرس ما بوي تمام دبي. وهذا هو القسم الثاني من الثلاثة. هذا سي قسمة إديا أذياء الذي ما الشكل لازم جسمية بسبب فعله وأن يكون الشكل قد لزم الامتداد الجسمانية oluşma cismani. لسبب فعل مباين للامتداد مؤثر به. إجا شكل جبو سبب فعل مباين جوي امتداد را فقط را تأثير تكه. أجبوي فعل شكل هي اجبو فعل شكل چه دبه؟ لا چه نابه؟ نا. والامتداد منفرد بنفسه عن المادة وعما تجيبه المادة من اللواحق. أو الاسماوي كتك جهيولاتيا وجماداوي وتشيك مادة دا واجب كنك شكل مكليته بيويا هما sadece faali هي diye faali evhab bike rabe ev çek falan bike ev şekil tekeve ki tiki bu yavaş şekil çenav. Men. Hatta oluşum çene be şekil çenav. Rast. Nana fail mesela seyda fail em bejin Xuday Teala. Kuş taraf fail da ev şekil standın hebe icabi yani cismaniyeti و nake. Hal nevsa ya. Men. Nevsa. Hatta faal tera tersi neke ve neke madde ki şekil tera nayacak. Ah, rast. قد بين فساد هذا القسم أبي قسم بوزغياوي بيان دبب بلزوم كون الامتداد الجسماني نفسي من غير هيولاه لازم تكو امتداد جسماني د نفس خدا به هيولا خو به ماده خو قابلا للفصل والوصل قابلا للفصل والوصل. گرا قابلش بو فصل والوصل حال حتى كو هيولا و ماده و چه نبه فصليت ووصيت را چه نو. خوش خوش. كما لأن المغايرة بين الأجسام لا تتصور إلا بانفصال بعضها عن بعض واتصال بعضها عن بعض ببعض. يعني مغايرة ما بين الجسم لا يتصور كن إلا كمروان جهب قتينة وياسي ومبهضين. وذلك أب اتصال وانفصال من لواحق المادة المستلزمة لوجودها. تمام. لواحق المادية المستلزمة أو مادة مستلزمة لوجودها أجب وجود مغايرته. راست. ماله. تمام مرة وكي درباس وبالجملة خلاصة أذى. لا يمكن أن تحصل الاختلافات المقدارية والشكلية عن فعالية الامتداد إلا بعد كونه متأتيا لأن يفعله. ماله. ويكون فيه قوة الانفعال التي هي من لواحق المادة. ماله. سببي ويكيا سببي أذى وبالجملة خلاصة أذى. لا يمكن أن تحصل الاختلافات المقدارية اختلافات مقداري أفيا برا أفيا عندك أفيا درجة أفيا كنا أفيا فرية أفيا والشكلية الشكلي خشكة رنجي نخشكة أوانا اختلافها عن فعلها في الامتداد اختلاف لنا إلى بعد كونه متأتيا لأن يفعله ينفعله يعني elverişli ba, elverişli be gerek. Jibu kabul kırma infiali. Ku teda işlem vere kirin, ku işlem teda neye kirin? Mesela mücerrede, madde neye? Teda işlem neye kirin? Evi çava çevre. Bele. La yekunu illa ba'de kevni matiyen li en yenfa'ile ve yekune fi kuvvetul infiali allati هي أو قوة انفعالكم من لواحق المادة. أظن يعني قوة انفعالي يعني كل بشتي ماديتي وياها حتى نبى يعني مادة يعني قوة انفعال. بس أظن دقيقة. تدي ماذا خدای تعالى كافرا ناك جنتي حتى كد دبي قولا درسية درباس نك. إيه أبي شو درباس بك؟ یا وی دوی بچوک بکه وکا درزی تدا درباس بکه یا وی قلا دوی یعنی قلا درزی جه دوی مصدر بکه بوی حالش خو نابه ها ایجا او جه دوی او تشته هانه کو یعنی تدا او چه ببه گره او اولی وی ان حاضرلقیه وی چه ببه مادتی اولی بزا ماده پانچ شکل بیدا اینجا راستا او سیا. Belê. Dibê ki aha فإذا حصولها يقتضي كونه ماضيا. Belê. Ev husula ixtilafata dixwaze ku çi ku evî ev kewnehu ma ev cism madî be yanî. E tabi yani ku ji ne madî be ev husula ixtilafata te de mumkun nîne ha. Nabe. Belê. وقد فرضناه û me jî got munferiden anha munferidê ji madî هذا خلف. E yani ku munferidê ji madî be û ixtilaf te çêbin av ya xulf e. Belê. Ku munferidê ji madî be û tê de şekil çêbin ev ya betal e wisa ne. Belê. هذا خلف. وما أورده الفاضل الشارح هنا وهو فاضل شارح شو وارد كريه أن كون الجسم قابلا للأشكال جسم قابلا للأشكال لا يقتضي كونه قابلا للفصل والوصل. يعني كو قابل جبو شكلا وگره قابل جبو فصل وصل بنينه يعني. بلکه قابلیت و شکلی رایی اما قابلیت فصل وصل را تنه. تنه راست. وسا قلت وما أورده الشارح من كون قابلا للأشكال لا يقتضي كونه قابلا للفصل وصل كما لأن الأشكال قد تختلف من غير انفصال الجسم. تمام خوشه اما يعني نه قابل وصل وفصل و یا قابل انفعاله اه انا بحث كأشكال الشمعة المتبدلة بحسب التشكلات المختلفة. اره ها وما أورده الشارح وما ليس بقابح في الغرض. بله. او یا ضرر ناگینک. یعنی اف غایه ما کو ام دبیجین گلم ماده به پاشی به تشکل او یا جیرا ضرر ننه. بله. كما لأن الشيخ شيخ لم يجعل لزوم المحال مقصورا على لزوم الفصل والوصل. نقول يكو efendim mahaliyet sadece bu ku şekil be gerek fasl vasıl telaçı be yani kaf tani ne قلت يكي ev yaptani bir haber bu bel aleyhi lüzuma fasl vaslı ve ala lüzum الانفعali و bağlam mahaliyet bağlami sel lüzuma infiali kiriye. Yani peşir adı ki قابلا في نفسه من غيره للفصل والوصل وكان في نفسه قوة الانفعال قلت. هذه يعني محاليته bağlamı ki bir tişta kiriye. بله. تشكلها شكليتها بفصل وصل وشكليتها بقوة انفعال. تمام تشتي كنت تبيجي دبك وفصل وصل تي ama انفعال تدعي. ومعلوم سيدة أن أشكال الشمعة لا يمكن أن تتبدل إلا بعد إمكان انفعالها. يعني حتى كنك بشكل كيوسا يعني كو نرم نيمبا انگیم تته ها كنت هجاري الاليكي دريج نكي الاليكي كن نكي الاليكي فلان رنگان ندي وكا اوكي اه وكا شماي اه وكا هذير هذير تمام وكا هذير عين وعلى انه انا ذا ألزم المحال في القسم الأول. القسم الأول لكم أقول بلا فاعل وبلا محل. Yani kendi kendine. Duvarda ألزم المحال في القسم الأول بجميع الوجوه العائدة إلى الفاعل وإلى القابل جميعا. Yani mahalliyet hem. Bi tamamê wucûhê ku aidê bi bal failê ve ye û aidê bi bal qabilê ve ye. Bi her diya ve jî mehaliyet. Erê. Çimkî ewil wisa bû. Çimkî got bê tesewira got çi? Ewa got. Munferiden bi nefsî an nefsî. Munferiden bi nefsî an nefsî. Wigavê leteşabetil ecsamu fi meqadil imtidadati ve heyatil tenahi ve teşekkülî ewa ve kane cüz'ül mefrudu min miqdarin ewa ew jê ewa. Fi hadal qism ev qismê aneka faale bil wucuhil aideti ilel qabili faqat. Wan wucuhê ku aidê bi bal qabilê ve ne. Erê. Ewana tenê ne. Ê piştî ku ewana bi tenê ne, ev ya demekî ewil bi du madda mehal e, ev ya bi maddekî mehal e. Ê rast. Mayê siya. Mene. Febeqiye ennehu bi müşariketin min el hamil. Mene. Ê wê gavê demek bi failê nîne. Bi nefsa xwe jî nîne. Ew ê bi çi be îcarê? Ev şekiliyeta cismê bi hediya nîne, bi nefsê nîne, bi ewkê nîne, bi failê nîne. Ma beqiye ennehu bi müşariketil hamilî, bi müşariketa hamilê. Yani hamile ve yani ew madde ye. Müşariketa wan tiştê ku xwe girtiye di hev da girtina wan heyûla meyûla wî çend çi ne a ew. Rast. Dibê ey lema zahara fesadul qismeyn el mezkureynî teayyene kewnu hadal qismî heqqen evî qismê ê hamilê gere heq. Ê rast. Ve yucedu fî ba'd nusexî ba'dehu febeqiye ennehu bi müşareketî minel hamilî awa gotiye û gotiye felîl heyûla tişkî zêde jî heye. Di metnê de ev ji îbarê metnê ye. Belê. Felîl heyûla îzen tesîrun fî wucûdî ma la budde lî sûretî fî wucûdîha minhu. Ê rast. Ji heyûlayê re wê gavê tesîrkê heye di wucûda ê ku lazim e jê re ji sûret wucûda wî de wekî mesela soniya wî tê, dawiya wî tê û teşekul jê re çêdibe lazim e jê re heyûle. Heyûla bê heyûla nabe. Nabe rast. كالتناي والتشكل وهذا نتيجة البرهان المذكور خلاصات دليل مذكور أذى وثبت منه احتياج الصورة الجسمية في وجودها وتشخصها محتاج بال إلى الهيولة لا في ماهيتها. Mahiyeta xwe da çê nabe berî yanî berî em bêjin madetî ku lê peyder bibe nabe belê. Yani di ihtiyac di suretê cismiye da di wucuda û teşexusa wî de ihtiyacayî bal heyûlayê ve heye di bûnê de na. Di bûnê de na. Feîzen hiye ev madde la tenfeku anil heyûla ve zalike huvel metlûb. Aynı ew e. Bes e. Tamam ez olam. Bes e. He wela bes. Emanetê Xuda.